Salmo 44, del Maestro de Coro. De los hijos de Coré. Oh Dios, con nuestros propios oídos lo oímos, nos lo contaron nuestros padres, la obra que tú hiciste en sus días, en los días antiguos, y con tu propia mano. Para plantarlos a ellos, expulsaste naciones, para ensancharlos, maltrataste pueblos. No por su espada conquistaron la tierra, ni su brazo les dio la victoria, sino que fueron tu diestra y tu brazo, y la luz de tu rostro, porque los amabas. Tú solo, oh Rey mío, Dios mío, decidías las victorias de Jacob. Por ti nosotros hundíamos a nuestros adversarios, por tu nombre pisábamos a nuestros agresores. No estaba en mi arco mi confianza, ni mi espada me hizo vencedor. Que tú nos salvabas de nuestros adversarios, tú cubrías de vergüenza a nuestros enemigos. En Dios todo el día nos gloriábamos, celebrando tu nombre sin cesar. Y con todo, nos has rechazado y confundido, no sales ya con nuestras tropas. Nos haces dar la espalda al adversario, nuestros enemigos saquean a placer. Como ovejas de matadero nos entregas, y en medio de los pueblos nos has desperdigado. Vendes tu pueblo sin ventaja, y nada sacas de su precio. De nuestros vecinos nos haces la irrisión, burla y escarnio de nuestros circundantes. Mote nos haces entre las naciones, meneo de cabeza entre los pueblos. Todo el día mi ignominia está ante mí, la vergüenza cubre mi semblante. Bajo los gritos de insulto y de blasfemia, ante la faz del odio y la venganza. Nos llegó todo esto sin haberte olvidado, sin haber traicionado tu alianza. No habían vuelto atrás nuestros corazones, ni habían dejado nuestros pasos tu sendero, para que tú nos aplastaras en morada de chacales, y nos cubrieras con la sombra de la muerte. Si hubiésemos olvidado el nombre de nuestro Dios o alzado nuestras manos hacia un Dios extranjero, no se habría dado cuenta Dios, Él, que del corazón conoce los secretos. Pero por ti se nos mata cada día, como ovejas de matadero se nos trata. Despierta ya. ¿Por qué duermes, Señor? Levántate, no rechaces para siempre. ¿Por qué ocultas tu rostro, olvidas nuestra opresión, nuestra miseria? Pues nuestra alma está hundida en el polvo, pegado a la tierra nuestro vientre. Álzate, ven en nuestra ayuda, rescátanos por tu amor.